Jak se lapím, tak ležím. Pičíkem jsem se na nás postavil. Pičík. No to nejde. Ty debil. Nalapaj. Si durný? Však naže ja si mám polamané ruky, že nalapím. Čerta z tebu. Co lapím? No a teraz chytaj. Si nepoušat. Bo si urvem hlavu o drevo. Buď ticho, bo ťa zabijem. Mňa ty? Do pičíku ještě. Takže raz na mě budeš skákat. Mňa ty? Buď ticho, bo ťa zabijem. Pičky, by jsem byl fotera. By mi dal cez piesky, aby si urobil fajn. A čo ešte potrebuješ? Do piči. Čuj, máš africké kaťatky. Ty kemo, teraz co? Som s tebou... Buď ticho, bo ťa zabijem. Čuj, som s tebou také týkal na vojne, takže neodývaj si ze mnou. Dobre, som si týkal na vojne. A co, máš problém? I ty? Buď ticho. My se obidvoje týkáme, hej? Mňa ty? Co, nevyklam se. My si nezavolali? No, ještě to rozumím. Ani také kamaráci, nevím. Vedvojna či daj z neho. Búpak starý. To píšu. Si čo co povedala táto kráva? Rybu. To však som chtěl, nevím. A že, co? Ani nemôžem ani... Drž hubu. Budeš tu zostať. Ešte dať. Nebudem kúrať, som nebudem kúrať. A ty môj chceš kúrať a my nechceš. 3. Mi vidieš aspoň áno, keď si taký kamarát. Ale keď neši, Drž hubu. okej. Čujete, poďte tu, nerozlišajte. Hej, čuj. Me boli áno. Jeho počkať. No a co mi teda sudí zajímá? Tebe to zajímá? A to mě ne. A tam a se čeká, na ně nikdy. A ja som sebe o tebe myslel, že si playboy. Druhý raz te nechám tak. Nezožnením si žádnou playboyku. Ty hloupak jeden. Drž hubu. Dobra, ale ty voliš nie są ostali. Jak o tym tyle. A nie tego nie wiem, jak